Stefán Örn, tvö skot. Hann missir fyrra skotið. 5,5 sekúnda eftir. Stjörnumenn eiga eina villu til þess að gefa, þannig að þeir geta brotið. Hann missir það, já. Og Haukar eiga boltann, það er missir bæði vítin. 4 sekúndur. Og já, góð villa hjá Daða. Daði er reynt að koma með 5 villur þarna. Það var hárrétt hjá honum að brjóta. Þetta er æsi spennandi, 4 sekúndur eftir. Ívar á ekki eftir leikhlé. En stjörnumenn 4 sekúndur frá Íslandsmeistaratitlinum hérna. En hvað gera Haukar? Þetta verður spennandi að sjá. 4 sekúndur eftir, þvílík spenna. Já, Kári. Kári þriggja stiga skot. Hann réttir. Þetta er ótrúlegt. Þetta er ótrúlegt. Þvílíkur endir. Ég get ekki annað en sagt, wow, því líkt og annað eins. Ef það ekki skemmtun að horfa á yngri flokkaleik á Íslandi Goffos, það veit ég ekki hvað. Því líkur endir, því líkur Kári Jónsson, takk fyrir túkall með ótrúlegan flautu þrist. Og þetta er ótrúlegt. Haukar Íslandsmeistarar í 9. flokki kalla 2011, að sama skapi ótrúlega sárt fyrir stjörnumenn, en því líkur endir, því líkur endir, og það er ekki annan þetta samgleðast haukunum, og því líkur endir, stjörnustrákar sína þetta mikla íþróttamennsku, og þakka fyrir leikinn, og við endum þetta á því að óska haukum innilega til hamingjum Íslandsmeistaratitilinn, frábærleikur, Haukar 49, Stjarnan 48.